Indik pangastawané katur. Inggih. Yén manut kadi pangandikan Ida Empu Kuturan, majeng ring para sétané sami. Duh, né ta Paman, Paman ajak makejang, yén baosang nyén ta gelah, indik ané kabaos pangastawa. Ngastawa yang Maha Kawi. Di sajeroning pamargi utawi jalaran ta sandang-sandangné mangkin Paman. Ajak makejang apang sida tatas sauninga. Matusang kaning prak ngrasa. Dikalaning ayat treda bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, apang sida nyesetata madasar ban pangrasa ané setata lascarya. Pangrasa ring soang diri. Nah, dadi kéné nyén to Paman. Pang sida nyén gumanti Paman ngelah ané madan pangrasa, ané kukuh, ané sujati, majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ring pangrasa sang tiosan. Nah, kéto nyén masih to Paman, patut nyén dadi Paman ajak makejang apang tatas, ada ané madan panguguhan, pangrasa anak ané tiosan. Nénten pateh sampun yukti. Sawiréh ané mula nyén to anggon dasar utawi jalaran. Panguguhan nyén asing-asing para jatmané sinah ento matiosan. Sing nyén patut Paman ento lakar patuhang ento Paman. Niki wénten partiwimba. Sakéwala gumantiné Paman apang sida sayan-sayan rang. Tinglas nyén antuk Paman atasang, nah, ada ané satmaka anggon bapa nyén to pertiba. Anak buta tigang diri. Ané mula nyén anggon dadi bapa pertiwimba. Nah, umpamayang ada ento anak buta tigang diri, cening Paman ajak makejang. Maled uning goban gajah. Dikalaning lantas ia ajak tetelune totonan. Sida sarat lakar nawangin, cén ané madan goban gajahé ento Paman. Né siki magebag ikut. Ikalaning anaké ané tan nyingakin, jegdot ané jani lakar ia ngadab-ngadabin, ngrépé-répé saget ikut jani gadab ento cening. Raris ngucap goban gajah. Nah, kala ditu ada nyén lantas buat panguguhan raos anak ané sida ngadabin ia ikuh gajahé, ia ané jani lakar nyenguhang goban gajahé totonan. Sampun pasti marupa pecut ucapang. Sinah ia ngadabin mapikolih buka ikut gajahé totonan, nah, sinah. Kala ditu nyenguhang ia goban gajah, cara pecut, ento kéto ia lakar nyenguhang ento Paman. Anak buta né tiosan. Duh, né to Paman, Paman pada sikta ajak makejang. Nah, lantur ané jani lakar ngumpamayang bapa, ada nyén to buin anak buta ané lénan. Batis gajah kagising. Rikalaning ia sarat, dot lakar nawangin rupan gajahé totonan saget jani kagadab-gadabin batis gajahé ento ané sida kagadab. Ngucap gajah kadi saku. Duaning saja kukuh ento buka batis gajahé, béh, jeg metu lantas panarka pangrasa, jeg kéné goban gajah adi cara adegan, nah, to kéto pangrasa ipuné. Sané tiosan mawuwus. Né jani lantur apang sida jangkep, baosang bapa katekaning paman, pada ajak makejang, ané buin besik jani nglantur lantas ia maosang. Ngucap gajah kadi pedang. Ané sida kasengguhang ento buat rupan gajahé, jag ia maosang goban gajah tan bina buka pedang. Réh ka gising caling gajahé punika. Yén mawinan dadi ia nyengguhang goban gajahé buka pedang, sawiréh anak ané maraga buta totonan, tuah ia ngadab caling gading gajah to lingker, to jani goban gajahé kasengguh buka pedangé.